Tumangihon mahata ni debata turpuk epistel di pesta natal na parjulu sa darion. Imanatar surat di pesalmen sia polisia mamuk kamesian ayat sada sahat tu ayat 12. Songonom ma didok disi. Jehovah do raja marolopolo matanoon. Marlas ni roha ma pulo-pulo akan alani. Malalado akadulok songon patis maradop pun bohini Jehovah. Maradop pun boni Tuhani di sadok tanoon. Ay hodo ale Jehovah na sutimbul bumonggom sadok tanoon. Tumibul si tutudo ho siya nasa debata sileban. Ido yang go sahatna martua do akan na tumangihon hatan di debata jala nau peopsa. Amin maredehida. Tidak ko mahaporsyaw tay songon nahin na tidak ko ni dong atas sa haporsyaw di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsya di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangi do
Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jakuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asyatod di parbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhatan na tumaur na birnit, di panghuman selatus, na matetar pajal do ibana di hapinar silang, na tua tubanua toru dong ditanam, na mula mangulu diari patoluhon, na manai tusrugo, lahundul tu siamon ni debata Jahuba, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugut tu tanaon, mangumi hala na mangulu dohot na mate, au porsea ditot di parbadia, jala adong sadahuria na badia, hurit akan badia, dohot dia sandusa, dohot dia tai na mandok, mula mangulu sogo dangi ni hala na mate, dohot dia ngoluan na sura sudah. Amin. Kor ina Kamis.
Horas Madihita. Selamat Natal Madita Sude. Damang dainang remaja do naposo bulung do sekolah minggu. Tapi gima boa-boa di minggu sadarion. Di pesta Natal Parjolo Parningotan Hatutubuni Tuhan Yesus. Goarni minggu ta sadarion ima pesta Natal Parjolo Parningotan Hatutubuni Tuhan Yesus. Do topik minggu manomba Yesus anak ni debata. Pesta Natal Paduahon. Di hari Marsogot Kamis 26 Desember 2024 totong dohita merayakan pesta Natal Paduahon. Ima masuk pukul 10.00 WIB. Masuk pukul 10.00 WIB. Songonima buah-buah dihita, mau lihat madita, taruh mobil ma dituata, martang yang maita. Kami memuji dan menyembah Engkau ya Tuhan, di atas segala kebaikan-Mu, penyertaan-Mu yang sempurna bagi setiap kami ya Bapa. Terima kasih Tuhan, Engkau sudah membangunkan kami dari tidur kami, sehingga kami ya Bapa Engkau sertai, Engkau lindungi, bisa hadir di minggu pesta Natal Parjolo pada hari ini Tuhan, di rumah-Mu yang suci ini ya Bapa, merayakan hari kelahiran-Mu ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Bapa kami mau berdoa ya Bapa, biarlah Engkau yang memberkati setiap kami ya Tuhan. Kami juga berterima kasih ya Tuhan, Engkau telah menyertai saudara-saudara kami, Bapak Ibu kami ya Tuhan, yang dari Pangaratauan ya Tuhan. Mereka sudah hadir bersama-sama dengan kami di sini untuk merayakan pesta Natal hari ini Tuhan. Itu semua karena berkat anugerah-Mu Tuhan. Karena Engkau menyertai, Engkau yang melindungi setiap mereka ya Bapak. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ya Bapak. Biarlah ya Tuhan, segala aktivitas kami ya Tuhan, satu hari ini kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu ya Tuhan. Engkau yang memberkati, Engkau yang melindungi kami juga Tuhan. Kami juga berdoa ya Bapa, buat saudara-saudara kami yang mungkin masih dalam perjalanan, baik darat, udara maupun laut Tuhan. Mari Tuhan Engkau yang tetap melindungi mereka, Engkau yang tetap menyertai mereka. Biarlah ya Tuhan, Engkau tibakan mereka di kampung halaman mereka dengan selamat dan juga penuh dengan sukacita ya Tuhan. Sebentar lagi ya Tuhan kami mendengarkan firman-Mu, kuasailah hati pikiran dan jiwa kami ya Tuhan. Biarlah ya Tuhan firman-Mu melalui hamba-Mu Amang Pendeta kami ya Tuhan, bisa membawa sukacita bagi setiap kami, dan kami bisa menjadi pelaku-pelaku firman-Mu Tuhan. Kami juga berdoa Bapa bagi saudara-saudara kami, Bapak Ibu yang sudah lansia maupun anak kecil Tuhan, yang sedang sakit hari-hari ini Bapa. Mari Tuhan juga Engkau yang memberikan kesembuhan bagi mereka. Biarlah mereka bersukacita ya Bapa di hari-hari ini Tuhan. Yang tidak punya pengharapan Engkau berikan pengharapan yang baru Tuhan. Yang bersedih Engkau berikan sukacita ya Tuhan. Yang bekerja Tuhan, mari Tuhan Engkau yang memberkati mereka dalam pekerjaan mereka. Biarlah juga mereka bersukacita ya Tuhan. Biarlah iman kami senantiasa ya Tuhan melekat kepada Engkau ya Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Ampunkanlah segala dosa dan pelanggaran kami, kehendak-Mu yang terjadi atas kami bukan kehendak kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur padamu. Amin. Cor Enasion.
kami ma tikion vokal group sian keluarga of Putota Simatupang. Maredehita huhu papung pilihan sada A do sada B.
Amin. Horas merita salukna. Kamang do inang andora sopina sahat hatani debata. Alalas ni roha do tutu sadarion di sadok Kristen di Portibion. Songona sosah do horasana budari namanya apa yati. Ala asing be parhudulna. Ondunga diatur hon huriata parhudulna anggope ikonusa pada suji. Ati jala anggap kamu maon sehira lomba bersuara yang kuat ati kanido alana di natal amainei otik do nasomar pokal grup lingkungani ipi ala nasomangadari do rana sidati gabe adong tu pikiran nami ka perhelado bodo rabe nota entah sehari sebulan aku meniak kapungan kor ikuan dong mapokal grup lingkungan masing-masing marede di gereja tarsoni mati ya kamang enang alai unang majutu sijo di program 2025 pe tokin nai om maju ate usapa maju hamu parjulu selamat Natal madihamu akka dengan nami pangarato hira 10 halat lubi mahalahon nati naroon ima hira 10 halat lubi naso sadado oh diulangi oke anggak maon lomba tarik suara ti selamat Natal madihamu akka ruas pangarato bah gudang doa pe pangarato naro anggap peda iko mantak do sadari nati pesta kamang do inang selamat Natal mamu di ruas lingkungan Asmil 122 selamat Natal ai dia kata tarana aka ibu-ibu do wereng dang tugas ya enggak secara nama jaga ira di luar berarti amu na di luar usapa piamu tenang mamu dah. Selamat Natal mamu di ruas Nuhuria lingkungan sentral. Arung nama rekam, rekam do. Jadi binoto do nanti. 3 ampere mana suara. Selamat Natal di hamu ruas Nuhuria lingkungan Manunggal Karya. Iya. Otik do ale kompak. Ido tong dah. Walu kakalahon ale kompak akamang doina. Selamat Natal madihamu ruas Nuria lingkungan Kuku Balam. Unggu walahon ditiki Natal amainai. Selamat Natal madihamu ruas Nuria lingkungan Tapian Dauli. Lumayan lah. Selamat Natal madihamu ruas Nuria lingkungan area sekitarnya. Oke. Selamat Natal madihamu anggon ikon khusus sudah. Ala panitia toh kan? Selamat Natal madihamu lingkungan Parserahan. Iya, nang pe dangadong speaker di luar, alai sa lora suaraku ati. Akan adong ruas nyuriata di luar, botamu udah kamang do inang buasa hudul nasi dari luar. Botamu do. Asa seorang do hamu di bagason. Ido, atau musama majo. Selamat Natal madiamu ruas Nuria, nadong di luar. Bayi mah berkau mah. Mau lihat ya mah, mau lo digabungi, lo nilai 100. Selamat Natal meta salukna. Mau lihat ya mah, atong hatani di batasa masih tak kamang do inang ati. Nah luar biasa, kita mandok selamat Natal, iko marlas ni roa sadarion. Imasian surat tuhalak Heber bidusada ayat 5 sa rodi ayat 12 huzaha madihita payutiut amu makamang do inang di bagasan roha di bagasa pikiran suang sonima mardongan hapor syaun aitu suru-suru dia mahea didok anakku doho sadario doho hutubuhon manang ahudo gabe amana jala ibana gabe anakku. Alai dinanaing togi honon namuse tu Portibion ibana
na parjolo tubui di sima di dok. Ikon marsinggang tu jolona sudi akka suru-suruan ni debata. Didok donian taringot tu akka suru-suruani. Ibana mampain alogo suru-suruanna. Api na marjibur-jibur do parhaladona. Alai taringot tu anaki didok. Rodi saleng leleng na do habang sami ale debata. Tukot hati gorado tukot harajaomi. Dihaholongi hodo hati goran. Jala dihagigyo kodo hajahaton. Alani ido dimiakon debatami. Miak halalas ni roha tuho ale debata. Sumurung asa tu akka donganmi. Dungi ho ale Tuhan paujak kontanon dimulanai. Jala jari-jadian ni tangamu do parlangitani. Mago do akai muse. Alai toktong do mian anggoho. Lahu buruk doi saluhu na songon ulos. Songon sape-sape balunonmu isudi gabemu bama. Alai anggoho laos tong doho dang macohot akka taomi. Mauliate ma dituhatta. Akamang do inang adong kisah songonon. Dan saya pikir ini kisah yang menginspirasi kita. Laho memeriakan Natal sadap panti asuhan di bain nasida ma perlombaan. Lomba karya membuat palungan. Omato. Pesertanya ima sudah aka anak yang dirawat di panti asuhan ini. Nasida sendiri pesertanya. Aka anak kondisi meragam-ragam usia. Ada mulai dari kecil sampai remaja ada di situ anak rawatan. Akalahom makamang do inang peserta lomba. Di para panitia ma aka bahan-bahan narikot tu perlombaan ini. Dilehon waktu 1 jam. Mereka semua serius, mereka semua semangat. Dan mereka semua berimajinasi. Akan dibuat dan itulah hasilnya dan itulah karyanya. Dusai sajom akamang do inang disetok ma disuruh senasi dah hudul tu hudulan nebi. Dungi mardalam ma juri laho menilai dan sepakat mengambil 3 juara. Juara 1, juara 2, juara 3. Sudido bagak. Sudido mendapat nilai bagus sia juri i. Alai tarsonggok do juri i. Marnida sada penggagatan. Ada satu palungan yang membuat mereka kaget. Heran. Buasa tarsonggot. Ala di bagasan palungan i. Di bagasan panggagati. Adong 2 bayi. Odo membenasi datar songgot. Ada 2 bayi di dalam palungan. Dakya soni. Sada do poso-poso. Itu kan. Sada do poso-poso peak di panggagata nih. Ini kenapa ada 2? Nggak jelas salah. Dang boi. Hola sada do. Bahasa ibad 2. Alay nang personi. Isuk kuma isi naman benon. Adong danak martudu. Ternyata anak-anak perempuan yang berusia kira-kira 8 tahun. Dia masih anak baru di situ. Baru 2 bulan dia dirawat di panti asuhani. Di jauh mana? Maka juri bertanya, "Nak, mengapa engkau membuat 2 bayi terbaring dalam palungan ini? Bukankah seharusnya hanya 1 bayi?" Lalu dia menjawab, "Cepat orang gimana, Mak? Tadinya, Pak, aku memang meletakkan 1 bayi. Lalu aku menatap dia. Kulihat bayi itu tiba-tiba tersenyum pada aku. Betapa bahagianya dia. Karena dia dijaga oleh Yusuf dan Maria. Lalu, inebana, alehohom. Tarpai majuri. Lalu apa nak? Ayo jelaskan, teruskan ceritamu.
Kamu anak pintar di najuri tibana. Leleng ibana hohom. Alaimu bama bohina. Yang tadinya awalnya mukanya, wajahnya ini ceria, tapi sekarang menjadi muram. Dan bahkan menunjukkan muka yang sedih. Dan lama-lama dia menjadi menangis. Gabe Roma juri, ipatenang memana. Patorus maceritami. Adoro alasanmu. Buasa. Dibeko dua bayi di sini. Lalu dia melanjutkan cerita. Lalu aku teringat kepada papaku. Karena papaku baru meninggal 2 bulan yang lalu. Mamamu di mana? Mamaku tidak kukenal. Karena kata papa, mamaku meninggal ketika melahirkan aku. Barsitu tu memang tangis. Kamang duina. Maka saya sejak papa meninggal tidak ada lagi yang merawat aku. Maka keluargaku, bibiku menitip aku di panti asuhan ini. Tidak ada yang merawat aku. Aku terlantar. Aku kedinginan. Jadi aku mau dekat dengan bayi Yesus. Supaya aku juga dijaga oleh Maria dan Joseph. Luar biasa kamang duina. Sudietar songgot nambegi hatorangan nih. Jalai dok mana? Dia mohon kepada juri itu. Jangan ambil satu lagi bayi dari dalam palungan. Karena saya menganggap itu adalah diriku. Satu lagi adalah bayi Tuhan Yesus. Saya mau dekat dengan Yesus. Karena saya merasakan damai dan hangat. Gabi pitor dia tu si juri ima kamang duinang. Dung rapak nasida ka juri i. Romo saya kapanitia. Lasudi akajol manasinya ni. Semua sepakat bahwa dialah yang menjadi juara. Sebenarnya salah. Dalam palungan hanya satu bayi. Tetapi karena alasan dia tersebut. Maka dialah pemenang lomba tersebut. Hurian itu hatta. Itu kisah. Tapi sangat menginspirasi iman kita. Alay boydo mangojar haporsyota akamang do inang. Laho mangatusi. Bohado hita tutu namar natalon. Sonari suku majama kamang do inang. Bohado perasa amuna. Betul-betul lo memang marlas ni roha. Iyo. Si toho-toho dami rohatan waing. Kamang do inang. Ayo lo do sonongon daripada kaor tumago mapinang hohom ninna. Olo ilo inna songona torok do bere man olo inna. Iya. Enggak apa-apa jujur. Alai mulu enggak jujur ya kuya to olo mah berubah teh. Kan itu. Mulu ngata bege hata ini bata. Apakah campur aduk perasaan kita? Molo hola sebatasi do pepe rasa atta di namar Natal berarti Natalon ulaon somal sabing. Enggak punya nilai yang khusus bagi kita Natal ini. Kalau hanya perasaan kita, bagaimana perasaanmu? Wah, saya senang. Senangnya di mana? Oke lah. Akan ngayak pat orang kamang do inang? Kan identik do mar Natal ba, makan bersama. Ada salah ya ti? Itu enggak salah. Karena bagi Yesus makan bersama itu berharga loh. Bido. Narung mandoko na dia do si mangamangad do inna. Berharga bagi Yesus. Dan itu bukan soal makanannya. Kebersamaan itu, bagi Yesus kebersamaan itu adalah saling mengampuni. Kan? Dia duduk bersama dengan orang-orang berdosa, makan bersama. Jala idonon marulan nabi dia. Kan? Itu kita merayakan itu kamang do inang. Tapi hanya kasih batas makanan itu, minuman itu, material, apa segala macam, pohon terang. Ngadong bisa inganin pohon terangon. Najolo saingan ni pohon terangon padida. Gumodang do tu pohon terang marpoto ruasi gabi tu padida. Telu padida binain ni pohon terang. Nuaing pendeta semakin ketinggalan. Dan pohon terang sudah mulai juga bersaing dengan potobut. Kan itu? Ngado benar potobut kan? Iyalah gereja kita kan ketinggalan dong ni juluan. Tak salah sudinai. Alai ido bukan. Pelagi amang doinang foto buta kan kira marga tigati narehai nyaan kan betu sih kosan bah
adong udah kain naon marpoto biung runganna ena piga helu marnatal hamu so nasi nguberang latar rainna kan toho di mare unutuo ninna. Apakah itu bisakah bisa sudah naik merah-merah kan doi itu ungkapan sukacita tetapi tidak cukup dangolani alai dia do adong do perasamuna songo dak dana nama rumur 8 tahun nih dia membuat 2 bayi dan menganggap dirinya satu asa makirim de mana boy solhot tu de susi do itulah cara dia kamang do inang songoni memana berteologi untuk menyembah Kristus songoni memana bergumul hapor sionna asa solhot tu Yesus songoni cara di mana laho mamuji Yesus natu butuh pertibion itu mungkin kisah itu biasa-biasa saja tetapi maknanya luar biasa. Mana ada palungan 2 bayi selama ini palungan hanya 1 bayi bahkan molodok pe akad adugarna akad dekorasi Natal bah kadang-kadang dah ngadong bayinya di bawah nanti kan tapi lebih banyak ada aleh ulah seri enggak pernah 2 itu emangnya Yesus itu kembar kan itu kan bukan tapi itulah dia soni macara di mana kamang do inang na mangajar hoki tadi on boha macarata adong do pakirimota laho solhot tu Yesusi laho marsobba tu ibana asa ido tandana hita namar natalon. Apakah kita rindu dekat dengan Yesus Kristus? Apakah hati kita merasa damai di masa Natal ini karena kita merasa dekat dengan Kristus? Tahilala kamang do inang na di haul Kristus ido hita bodo tahilala ijakon Yesus ido hita ini kita anggap ini rumah Tuhan itu dia Tuhan rumah sekarang dia sambut kita romahamu dungar radebe inna ibana waduh kita betul-betulkah adong do di persatona kamang inang dalam pikiran kita apakah ada itu manang alani kainang alani solek munai gebetar labak ro lurus nih kan beda dah alai maklum mamang adiga behami tampil beda kan adiga bebatul nami las nirwana ami amang sahelu 1 tahun beda sahelu 1 tahun tuh kan anggu salelengon namang partina onani dang daktar hatao namang nang gua palai natalon alana sa nun jebu atong mampir hadapan iba do amat ta inna karena ada juga ibu-ibu ina kamang do inang dang cukup mina martang yang pitu hari pitu borngin asamu ba matai luar biasa itu ya ala ima tapi semua itu kamang do inang semua pergumulan kita itu mari kita tiru seperti seorang anak-anak yang berusia 8 tahun ini ya kan dipakai dari mana solhot ibana tu Yesusi partinal nei majo mati bapakna omakna dangi tadda alang mati waktu melahirkan di mana dangan menjaga ibana alai di mana senyum bahagia geser aku juga mau tidur di sampingmu dia mau dekat dengan poso-poso napiak di panggagatan dia mau dekat dengan Kristus karena dia ingin merasakan kedamaian sama seperti Kristus surian itu hatta asa hita pe budang macara buha meta masing-masing meta carata buhado ita asa jonok tutuhani buhado ita asa marsoba tutuhatta nang Roma napot kita odo tema Natal sadarion ima manomba Yesus ala ni bata mulutaida kamang nang kisah-kisah kelahiran Yesus Kristus dibaritahod do akan naro marsoba tu ibana akaisemi parjolo kalangan rendahan ima aka parmahan dunga uzami tahun ini udari kan kamang dinang songon dia ma profil ni parmahan rodo parmahani tu Betlehem laho marsoba tu poso-poso na binorhos pihak di panggagatan Lukas 2 ayat 15 sampai 16 bisa saja parmahani sama seperti anak perempuan dalam kisah tadi
Mereka sebenarnya ingin dekat dengan Kristus. Allah merasa senang paklan nasida di lambung ni Yesusi. Ima na parjulu, kalangan lapa duahon, ima parhapistaran siap purba. Roh, menurut parhapistaran siap purba kan orang-orang bijak, orang pintar, parngulon nape dumenggan. Roh nasida manuka marsoba tujolon Yesus. Olan sonido daung, ayo dokon laos dirukari nasida do artana. Ahami sere haminjon do akana angur di pasama parsobauna tu Yesusi. Baca Matius 2. Ada di situ kamang luinang. Ima dibayar parhapistaran sian purba. Holanido tadi ada rendahan, ada orang pintar, ada orang yang berada. Itu kan? Holanido daung adong sadanai. Patoluhon isi dokon kalangan yang maha tinggi. Iseme suruh-suruan par disurgoi. Aka suruh-suruan di bata marsinggang di joloni Yesus sumomba ibana. Lukas 2 ayat 14. Dan itulah turpuk kita hari ini. Heber sada ayat 10. Gariada tae dang holani. Ise musia kamang inang. Amai sadiri. Iseme debata sadiri. Dia membuat pengumuman, dia mengatakan, anakku doho sadariot doho tubuhon. Audo gabe amana jala ibana gabe anakku. Heber sada ayat 5. Lapatanna dipati bode batado Jesusi. Tumimbo do Jesusi. Sia sudi aka suruh-suruan di debata. Bahkan ido sumangat dope ibana sian si Musa. Sani samusi sia sudi akka panurirang jala ibana do situa malim natutu situtu. Asa dohonon makamang luinang sangap situtu do Yesus Kristus natubui. Nangpe partubuna di hutan na met Betlehem. Jala ingananna na matcailea di panggagatani alay bereng ma. Nasa ulunitot marsoba di hadapanna. Dala tu sadok bangsoi do heluauni. Bukan hanya kalangan tertentu. Sotong narata kamang luinang Kristus datang adalah hanya kepada orang Kristen. Tidak. Dia datang kepada semua orang yang berdosa. Barang siapa yang percaya kepadanya, itu yang akan beroleh hidup yang kekal. Ido na dapotan hanguluan dohot haluaon. Baunang bangga ala Kristen. Jadi inarata ala Kristen kita cukup. Hal seperti itu tidak. Iko taulahod do lomoni rohanai. Iko marsoba do hita di hadapan nai. Alai modokon di topik Natal Sadarion. Marsoba itu bukan hanya secara peribadahan ritus. Bukan hanya seperti itu. Alai bohado hita kamang linang ganup. Kita bersaksi. Membaritahon barita nauli. Dan yang ketiga, bohado hita ganup maruatahe. Berdiakoni. Itu kan? Anggo persekutuan menakim berkononia. Ido tritugas panggilan gereja kamang luinang. Marsoba todopan Yesus. Peribadah solomai. Baru aku ngasabi daw. Dung marsoba hita tu Yesusi. Songon parmahani, lao do imana di bari tahun imana tu akadunganna, itu bermarturia. Ngasabi ulani, daong, amuse. Mereka juga melayani, mengurupi akan marahurangan. Itu yang namanya berdiakoni. Itu akan apa tu pao nakamang duinang. Menurut apa tu babe papungu celengan diakoni sadarion, kita juga mengikut seperti itu. Na mangului parsuruon ni tuhatai do hita desi. I manalat takamang nang marsobah hita diadopan nabadiai. Urian tuhata. Lausi do pesan Natal di Tikion. Betul-betul lo terjadi sejarah kelahiran Tuhan Yesus. Nagabe jolma ibana. Itu bukan hanya hata-hata, bukan. Itu bukan hanya fiktif, tetapi itu adalah kebenaran. Dan banyak yang menyaksikan. Bahkan firman Tuhan kita menyaksikan. Atong Yesus Kristus Romanopo tita satu inganan na paling lea asa boha asa marsab dita. Kristus datang melawat kita
bukan karena kita orang terhormat. Moloro tu hatai dang alana sangapo amang. Moloro tu hatai yului tangyamu inang dang ala nasongoni penampilamu sangap iya segala macam. Tahu? Kita bukan orang-orang terhormat. Justru karena kita adalah orang-orang yang terhina. Dia datang supaya apa? Supaya kita mendapat tempat terhormat. Supaya dia mengangkat kita. Atau apakah kita rindu berada di dalam palungan bersama Yesus? Oro dohamu? Oro dohamu pihak di panggagatani, ilambung itu hati kanang do inang. Masing-masing kita berefleksilah. Ya. Molosoni refleksi dan nakin di ilustrasi, kita juga memiliki refleksi masing-masing. Boharo carata makilala asa solho tau ti Kristusi. Mau menyembah dia dan juga berada di dekatnya. Tentulah dekat kepadanya bukan dalam arti simbolis, tapi dalam arti wujud nyata, yaitu melakukan kehendaknya. Dan ini dokon. Yesus, nyan inongmu, halus di mana? Nyan akka ibotom, halus di mana? Akka namang ulahon, lomoni rohani damang do akka, ido inaku, ido ibotoku. Itulah saudara-saudaraku. Siapa yang melakukan kehendak Bapa, itulah saudara-saudaraku. Kita adalah saudara Yesus. Ketika kita melakukan kehendaknya. Atong ibana mata sobba, tapuji jarata pasangap. Selamat merayakan kelahiran Kristus di dalam hati kita masing-masing. Ima silua nama cearga, si buanota asa betul-betul marlas niroa ita sadari ona kamang nang. Tuhan taman marsangap. Amin. Martanya kita. Ale Tuhan debata mau lihat ma di hatam nabadiai. Suatu mai turohan nang pikiran nami. Asa doho tami marsobba dia dopani Yesus Kristus. Nau pestaho kami sadarion di pardingotan hari hatu tubunai. Asa nang hami pe dang hatadingan di si. Alai Roma tutu hami dohot laho marsobba tu ibana. Ngolu nami, diri nami, gogo nami. Ima husobaho kami. Sejalo mei ali Tuhan. Diakah hahurangan nami marpamuati moho sesama dosa pangalausan nami. Nang diaka momen-momen Natalon, diaka pakirimon do tangi yang nisudi ruasmon. Sai tangihon ma ali di bata. Pasau ma lomoni roham dihami. Marite Kristus Yesus. Amin. Marede metahu papungu peliat dua. Mari
pikiran Maredi ayat 1. Dami ne batang murung sian salu naroha. Iba mangarang. Marji amin. Alaitu aman asih amin. Hita ita sakti di bahaya aku ini
dosam molo song roham dok atong apa ihutok di bagas ale Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhum muhami nuaing dohot sogot molo balot conommu tuhami hobar tu pabahinan nami alai alani godang ni asidot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu humoko pami alani i ubain nahum hami mangido tuho asi maroham dihami sai jalo mahami sai se sama sude dosa nami jala leho todi parbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saleleng di tano odo pehami amen atong hamu akka namanopoti dosa muna jala nama uas di asini rohani debata saya saha matuhamu nahina porsia muna mangasaon hatani Tuhan Yesus do udok tuhamu pos marohamuna dunga sesa saluhut dosamuna marti hite guarne bata ama dot anak dot toddi porbadia amin ali amanami nadi banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajamu sai sa malomoni roham di banotongon songon nadi banua gijang leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togio tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai hona puna harajaon do tagogoon rodia sangapon saliling hilengna amin hudul mahamu maredde mahita nomor 157 nomor 157 ayat sada atong tangyo kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirion parpadan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borginai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matu akasisianna hu manidok jalo hamuma jala pangamma dagik kudoi nanileho tuhamatian humokopamu baik kamu masoni bahen pardingotamuna diahu jala dung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok matuna sida
jalo hamuma sudi hamu manginum siani ai panginumanon pada na ibaru maon marite hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesani dosa sabe kamu masongoni bahen parningotamuna diahu atong romahamu dungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata romahamu parjodo parhalado dungi marsa 10 halak hu mai tamaredde
Kuende nomor 540 sada. 540 sada.
dutima bukuende nomor 62. Alalas ni rohaku dam nahu baritahono nunga tubuh si palua di tajol maon asa ngapun di bata las dame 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 ma di jolma lomoni rohani di bata dohi tajol maon ay sabor nginondo bicar bintang di naholomi sumong dangi hagola pona di roha tai asa ngapun di bata las dame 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 ma di jolma lomoni rohani di bata dohi tajol maon. Olan organ. Tuhan Yesus adumuan nadi suruh debata napasai hon sude dosa di dologol kata asa ngapun di bata
Sauduti Mamusena. Bukuende nomor 56 adong do di acarata acara nomor 15. Paima nomor sia. Nomor 56 Sairoma Hamuna. Sai Roma Hamuna akana pursia, sai Roma ame et lehe, idadak
martang yang mehita. Puji ma Tuhan di bata ale todikku. Jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan ni basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina. Jala ibana pamalum akasahit sudina. Ibana paluaon hosam sian hamaguan. Jala leo tuho dengan basa dot asing roha. Para si roha jala par dengan basa dot Tuhan di bata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bahet tuhitan na hobar tu dosatta, jaladang di balocon tuhitan na hobar tu hajahatotta. Songon asing rohani ama-ama tu akana konnado asing rohani Tuhan debata, dia kana makabiari ibana. Dunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tuhita dinamati Kristus. Humokopita uju pardosa de peita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhon ni mudarnai. Di bahini saya pujion ni pamangaku do rohaku. Do nasa pabainaku do Tuhan debata. Ola nion rodi saling dilengna. Amin. Jong jong mahita salukna marede meta nomor sia. Ayat saya. Tabigi hatan di bata na pengotok kita. Pabuan ang dipakuling Tuhan ido hita mariti anak na Tuhan Yesus Kristus. Ibana ni pabaki di bata gabe sitian parluhutan. Jala mariti ibana do ditopa akka hasiangani. Atong tajako ma Yesus anak di bata na tubui. Tu portibion. Ala ni hita jolma na madabu tu bakasad dosa. Sai namardalan dope hita dia siangan nagok paru kilon do si taon non. Tapapos marohata di bagasan Jesusi nang Roma boan haluau di hita. Ibana do na tau pangodiata na mangurupi hita di pardalanatai. Asa saat ita sogot hudul di siamu ni di bata amai. Ni rohaku martang yang meta pasahaton peleata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasa uli bahasa na mauliutus. Upa saat kami masih nani lehon mitu kami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejalar ramoti, asa uparhas yang kami peleanon. Pati bulhon harajau di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami maritihite todim. Asalam tadahami godang ni silew lehon mitu hami.
Asalam gigir hami mandok mauliati tuho. Mari ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata na toktong, na somar muda, na somar patsohotan. Pupuji hami maho ala saut sude tahim. Naung sinakakmu, adorang somaroza ado pehasyanganon. Dak taraba sibolis sakakmu. Dak sudat tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga, na soharuduani. Di bahid ni mauliate maroha nami tuho. Ala naung saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua. Jala si pangulu di hami. Asa malua hami siap parsurum di anakmu. Gabe si palua. Asa malua hami sian dosa hamatean. Do sian uhum. Jalamat cot hami mengulau dosa. Ope. Saya si maroham di hami. Togiom mahami tu anakmu. Saya mahami gabe si luam tu ibana. Asa upani halu jaon nai hami. Ala nati naon na naberniti dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami. Jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Laho panguluon hami pardosa. Saya sungguli maaka parhalado ni huriam. Mamari tahun barita naulii. Tu salut halak. Naung patar hasangapomu. Jala naung jupang dame dot hasonangan. Saya lehon ma pitu na ukap tu halak si pilebegu. Dohot tu kaparugamo na asing. Asarona sida menguloi tuan nami Yesus Kristus. Saya rajai masalut na raja. Dot akasuruanna. Asa di boto nasida naung dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi. Rodi say nilingna. Say lehon gogo tuaka na di bagasa pangunjunan. Apuli akan na marsak jala palua akan na targogot. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak. Ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sudi. Akan na magodang. Rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadi amaguarmu. Say ro maharajamu. Say sau malomoni roham di Banua Tongor Songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang togihok. Hami tu bagasa pangunjunan. Palua mahami. Sian pangago. Padame maroham jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur Roma. Damena tutodim. Amin. Shalom. Selamat Natal. Akamang do indang uduk mamuse, aka parhalado,
mandopakor ruas ni huria. Laos Roma sudi ruas ni huria di someta kamang do inang. Laho papungon celengan diakoni dohot amplop Natal. Uhu mahita ro laho majalang parhalado ni huriata. Di baema musik nahobar tusi. Ala idung saya tamar jalangan unang pitor mulak kita kamang winang. Unang pitor mulak. Ala gudang nai di pe acarata. Ima rak marsi panganon. Jala adong do kado Natal tusude ruas nuhuria di parade panitia. Alani unang adong jo pitor mulak kita. Baima musik asaro nyuriata mamboan celengan diakoni manang dohot amplop Natal hut menjalang perhalado. Beta ale dongan tu Betlehem.